Belasan rumah warga di Boyolali rusak di bagian atap setelah diterjang angin kencang. Munculnya pusaran angin sempat direkam oleh warga. Warga sempat merekam dengan video handphone saat pusaran angin muncul di atas langit di Desa Sambon, Kecamatan Bayudono, Boyolali. Angin berputar-putar dan berjalan dengan cepat dari arah selatan menuju utara. Dalam video juga terdengar warga berteriak karena panik, karena angin menerjang pemukiman warga. Meski berlangsung kurang dari 1 menit, namun belasan rumah warga rusak pada bagian atap. Sebagian ikut terbang disapu angin kencang. Waktu saya keluar sudah anginnya selesai, tapi masih ngeliat itu muter-muter di atas tuh putih runcing. Muter itu di sini itu ya Pak, genting-genting pada rusak gitu. Bukan rusak lagi nih loh, remek-remek itu bekasnya. Dapur itu kelihatannya angin itu masuk ke dapur lewat pintu, langsung model ngangkat itu atap dapurnya, terbang dapurnya, seng dapurnya itu, kapalunnya. Jadi kan di dalam rumah langsung lari keluar atau? Lalu keluar. Usai kejadian, tim gabungan dari relawan, BPBD, TNI, Polri, dan warga langsung membersihkan puing-puing atap yang rusak. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, sementara jumlah kerugian masih dihitung. Dari Boyolali, Tata Rahman, iNews melaporkan.